Salam sejahtera bagi kita semua. Izinkan saya, Irianto Laso Paundanan, atas nama pemerintah hadir menyapa dengan segala hormat mintu' torroan Puang, parengnge', seluruh tokoh dalam ketokohannya, pendeta, seluruh tokoh-tokoh, dan terlebih kepada seluruh orang tua saya, saudara saya, inde Lembang Leatung Mata Allo. Atas nama pemerintah, saya menyampaikan selamat kepada kita semua dan sekaligus saya menyampaikan hormat kepada kita semua karena mintu'ki' torroan ambe', torroan indo', terlebih keluarga, sungguh-sungguh tetap melestarikan adat budaya kita yang kita laksanakan pada saat ini, yaitu ma'nene'. Sebagai bagian dari pemerintah, saya menyampaikan bahwa salah satu budaya, salah satu kekayaan kita sebagai orang Toraja adalah budaya yang harus kita lestarikan. Olehnya itu, saya tidak berpanjang lebar. Saya menyampaikan kepada kita semua bahwa mari kita jangan tinggalkan budaya adat-adat kita yang tumbuh dan berkembang dalam kehidupan kita. Ini salah satu kekayaan kita. Ini salah satu budaya kita yang harus kita lestarikan. Olehnya itu, kepada mintu' tomatuangku, torroan Puang, parengnge', to petoi tokon lan tondok, saya menyampaikan sekali lagi hormat kepada, termasuk kepada keluarga yang melakukan ritual-ritual seperti ini. Kita dikenal bukan hanya di Indonesia, tetapi di dunia karena adat dan budaya kita. Olehnya itu, mari kita tetap lestarikan ritual-ritual adat seperti ini. Terakhir, kepada mintu' tomatuangku, siulu'ku sola nasang, mari kita menjaga ketertiban, keamanan, kebersihan dalam menjalani kehidupan kita ini. Tatontong sikamali', tatontong sipakaboro', tatontong siangkaran, terlebih tatontong sipassambayangan. Dennopa napassakkei Puang tu katuoanta lako te. Saya kira begitu. Terakhir saya sampaikan salam dari Pak Bupati. Beliau tidak sempat hadir karena beliau lagi di luar kota. Dan menyampaikan pesan kepada saya bahwa sampaikan salam dan hormat kita kepada seluruh masyarakat di Lembang ini. Demikian, kurang lebihnya mohon maaf. Kutolepa kupekatabe'ki' sola mintu' sola nasang. Mungkin ada ucapan, kata-kata saya yang tidak pada tempatnya, Saya Erianto Laso Paundanan minta maaf. Dan terakhir juga kepada mintu' tomatuangku siulu'ku, inde lembang iate yang tidak hadir, sampaikan salam hormat kami kepada mereka semua. Kami rindu untuk selalu bertatap muka, kami rindu untuk selalu bersua, tapi karena waktu, kesempatan, dan juga tenaga, sehingga kami tidak sempat hadir di tempat, di seluruh tempat ini. Demikian, kiranya Tuhan menolong kita semua. Tabe', la ma'paramisi na'i, mungkin kami tidak, mohon maaf, tidak sampai selesai acara ini, tapi karena masih ada tugas kami, saya dibisik Pak Galip tadi, ada lagi tugas kita, jadi saya mohon izin pamit. Sekali lagi tabe', bukan kami tidak hormat, bukan, hanya karena tuntutan tugas sehingga kami harus segera kembali ke kantor. Demikian, sekali lagi mohon maaf ke denni tu kadangku tidak pada tempatnya. Tuhan memberkati kita semua. Kurre sumanga'. Amin. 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 Iya. Oh, mekatabe' Bapak Wakil Bupati Tana Toraja lako kaleta sola nasang pamit. Ya, karena beliau ada dua tiga acara yang akan dihadiri siang hari ini. Na sitarru'na ko marasa sia tu tominaa sereka-sereka jiong te jona pemala'ta sola nasang. Ta pasiulangi te jona kanno akoranta, te jona kada sangabuku sangapati pa'ulelean tu la nakele'ki buntu rannunta, rara bukunta Bapak Abayu jong mai Banua Sura'. Tendol bingka. Den la apa, den sangte don la apa. Shalom. Selamat siang dan salam sejahtera bagi kita semua. Dolo demai lam parampuang asang bukada, la mekatabe' pa lako kita to parengnge', indete sangliatungan, sa to parengnge' mai Batu Pira, Pira Wamande. Mekatabe' na lako to ma'parenta, la indena te tondok sa Batu Pira-pira mai Buana Lembang. Sia lako kita sola nasang rampo karena mamadita lako nene' to dolota, tasitammu dete tongkonan tang merambu. Sitaruna bali siapa tellu temanku sa kakangku tu pantas, tapi karena nabenmo paranuanan tu wakili mento kita keluarga mai Banasura. Kukua iate apa tapogau' totemo adalah satu proses yang sangat berharga lako kita. Artinya, tu kita generasi muda. Tatiroi kumua pesiaran telu nene' to dolota, penghargaan lako telu nene' to dolota. Saba' susi pogau' te allo totemo, bai sangapa-apa, tatiro telu tongkonan tang marambutta pangalamamo. Palia tu kita to Toraya, jadi nama sannang di saat ke melo tongkonan marambutta, melo duka telu tang marambutta. Saba' iate apa tampui totemo, layuna raka tampa pala, tampa kuma, nambai nasang mai nene' to dolo. Bai pa tali raka, pa tali baru ritual iate. Tapogau'na ta ninna pa, io nasang mai nene' to dolota. Iamoto karena ini masalah kepedulian rite, biasa karena den nasang pataninta biasa te mata kilalai kumua parallu duka telu liangna nene' ta pemelo-meloi. Saba' ianta pemelo-meloi telu inanna telu nene' napatirombangki lalan kameloan lako kita. Aku rasakan to. Iatonna bai 2 minggu lalu raka, na dipamula te atau 3 minggu lalu, seku ukur allo Minggu, allo Senin patamai bahan. Iatu lalan langngan masussa diolai langngan. Tapi susi matokan na banglu tu to dolota patiroangki melo. Den alat berat rampung te langsung masama ke dison pataro ilangan. Ia nasang telu tu dirasakan kumua, ianna den perhatian pemulai telu tongkonan tang marambu, dolo bang ade to dolota patiroangki lalan. Terus masa telu tedong. Iato nane marapat nakua tu to parengnge' nakua masussa diampa. Tapi mane mangkaki marapat masing to, den maksiama tu pokada kumua den tedong de to. Jadi ia nasang tu parallu ta syukuri, tarasakan. Iatu kita to ma'rupa tau biasa den tu di sana. Ia macam kan pakande kini atau dolota berarti dari salah satu penghargaan terhadap leluhur kita. Tiaruka rene ko karena sarani miki temo ni pengau tulu. Saba' iate tabangote, tania ri aluk diatu, tapi aluk nene' ri atu tabangote, pakande kini atu rota. Tenopa na tontong rending pada sola nasang. Silolonganna te tapawoto temo atas nama keluarga besar dari Tongkonan Banasura menyampaikan terima kasih banyak lako kita sola nasang. Tapawoto temo. Pramarasasan mai Banasura, na bendananni tongkonan Bone. Jadi, kua mai teku, iantu ite tongkonan mai Bone. Bai mikui mani kua matuangku mai Bone, mikui di bai ia karena pokoknya saba' matuang mai Bone. Apa nang tongan? Iate tatiromo, kemudian akan dirasakan semua, la natiro duka telu generasita, kumua iatonna den ma'tutu liang lan barangse susi to tapogau'. Mudah-mudahan ke depannya, berapa tahun ke depan, ia telu generasita, tontong bang natiara telu disanga tongkonan tang marambu. Jadi kita lepa, Katontong bang tu kita keluarga, la susi bang to sangbutu banne, sangaboke amboran sipuranna sipopadi. Ianna den tontong bang sipuranna sipopadi, nang la misa' pangina bangki, melo bang tu dipogau'. La sia ma'manassa bangki. Iamo to kira-kira, iate lu tomatuangku, tada bele te lu anakta, tunjukkan yang terbaik, susi tapogau' na terlota makai. Iato la buda to masai te lu nene' to dolo sipakaboro' pa. Iato tu la tatiro, mudah-mudahan tu kita batina la tontong bangki sipakaboro'. Tontong bangki sipuranna. Jadi kutole pa kurre sumanga' lako kita sola nasang. Denni mani kadangku tibai abengku kilete mato base anta pakiong batang anta personai. Putada lako tingayo malabita sola indo masukanta. Dennopa napatoingi datu nalalang, anta pasambalini apa tibakanna mata kalembaran. Pada mato kurre sumanga'. Katupa' inde. Dadua dipake te katupa'. Iyo, lesang lako kita sola nasang kada sangbuku sangpa'ti pa'ulelean jo mai buntu rannunta, jo mai kita sola nasang jo mai banua sura', mewakili tallu tongkonan, iyo, jo mai talambi' kada inde te kumua, barangse tuang palla' na ndo karabe. Iyo. Sitarru'na ko susi moto sa'bara'ki sola nasang belanna ko marempaki kita nina. Iyo, tang kenanu sipenunu-nunuki, na iatu ibadatta malamban-lambanan waktu. Iyo, ko sattu siamora. Iyo, sattu siamora na desiamo kebijakan ina, ko mako dengki mani malalla kamo tamessa apa bangmo, tapi toyang-toyangki jong lu saba' susi meto tu aluk nene'. Iyo, susi meto tu aluk nene'. Oke, la massandu ko miki. Abaliang, la dicera' ade'na. Woi, lao ko mun cera' iyo. Misa'. Ganda muka. Anu. Lao kon terak ke. Anu, Papa Indri, Papa Indri. Papa Indri mo, oke, anu. Di sura ka? Oh, karakayu pada la dicera' dolo. Ini dolo tak karakayu. Lami pada tanah nukak kiri menjadi pelaku ini. Mantap. Jadi di kacamata pelaku itu kayak kiri to. Iya, mula mentera. Si Pendar ya, sayang, bukan si Pendar. Kusengen atau babana? Babana. Dipasule-sule tangan, ya. Ya, betul, Bapak Ibu, saya di pelaku itu kayak kiri, nah. Tallu le. Ini mau dicera', ditera'. Kalau bahasa Toraja ditera', kalau di bahasa Indonesia dicera'. Ya, dipalakoi dibura-burai kan anu dicera'. Oh. Itu pintunya di, ntar udah kasih, sabar, itu ya. Ada ya. Rapa' ditama mentera. Iya. Iya. Tera kamu. Rapa'mi, rapa'mi kunci. Oke, ya, dikuncimo. Yo, kuncimi. Ya, pintunya dikuncimi. Pintunya dikuncimi. Nah, oke. Oke. Kita lanjutkan di sini di ritual ma'pakande nene'. Sayang, tolong ambil pisang le dolo. Oke. Ini ada namanya tau sanduk. Di dapur. Ini namanya tau sanduk, orang yang menyanduk. Oh, dia lagi banyak, Pak? Esther, yang, Pak. Ben ini kapala na matera, saba' ditera kan ini anak mati. Tara juga karena masalah tu tongkonan dilihat tu. Iya, bayi isa raka, dua raka. Oh. Anu, ipin, ropok ki mani dok ino mai. Yo, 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 nalu. Kalambona. Oh, iya, iya, iya. Tungke dok ina ropok. Jadi ini daging kerbau yang dimasak dalam suke. Isara ka parara te, pa'piong arka te, ne, pande. Pa'piong iya, le. Malaku-laku ki ne kapala ke ma'tera ki, ya. Dikua padulu-duluan lalan. Nomor lumayan ke pasangan hidup. Agus. Agus. Sendok piring apa? Sendok nasi. Oh, lipi. Oh, lipi. Kumande kena den tau malinta. Iya. Piri-piri. Ya, Peti saja di ante, asisten to. Piri-piri. Sia Bapak Uci, sia Porida. Woi, piri-piri. Laku kami ke. Nalo bang, lo bang, siaki mani atu na, ke siapa? Yang boleh si dampingin. Piri-piri, ya. Radit. Pira lesi te patako. Oh, anu bang ami tolu to indo, oh, indo siara. Ada piri-piri, eh? Gaby, Gaby. Telepon. Jadi ini, ya, arwah atau nenek terdahulu atau leluhur ini diberi makan, pakande to dolo. Iya, ta tallung lampa dah. Pasti lo bang, ta tallung saya dong rokok na. Selamat siang Om Pit. Oke, Naomi Pisirua. Apa orto? Tiangka-angka tallo' ta sini tuh. Yang mana ini kita pilih? Kantong ambo kami dulu. Ya, Toma Sandu namanya ini. Dari Paperingan. Tabe sorong-sorong, bisa sorong pertama sih bisa. Lalar ke situ. Tinggalnya di Paperingan. Debbie, ya, kita kasih orang. Lalek butuh Nek Pande. Ya, Nek pintar lagi main milalek. Ini kita lihat ada kalusung, belundak. Alai to na masero tio. Kurang apa nong pitiangka. Ya, pitiangka ini nah. Apa ini? Di beri pening. Piong, Pak Piong Pesung. Jadi ini bagian khusus dari daging yang di Nah, ini namanya ma'pesung. Jadikan sesaji atau makanan khusus untuk leluhur kita. Jadi pilihan bagian-bagian daging yang dipilih khusus. Nah. Sana ada nasi, ada la'pa', oh, ada juga burasa, ada juga. Yo, ya to tiang basi dong, ya lebih sampai itu itu. Kambatu. Mama itu tiang basi dong, minta tolong. Tolong dong, mama itu. Apa Bengkulu? Bengkulu, eh. Fidel, Fidel. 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 Ya to, masih do anakmu, bawa mai ya, to, Eren. Tangga, tangga, tangga. Kontainer-kontainer ada di belakang lagi. Nah, ini namanya belundak. Sementara dikupas oleh tominaa atau orang yang berdoa, menyampaikan doa kepada Puang Rintonan Tallu atau juga kepada arwah leluhur atau dewa. Jadi ini adalah pendeta, anu, pendeta di Aluk Todolo, Hindu Toraja. Ya, ini dalam bahasa Toraja, tominaa. Oke, sekarang tiong daging babi dilalek. Oh, duku' tedong. Tarongko. Oke, piong. Piong roro. Yaitu beras yang dipiong. Oh, piong bo'bo' itu tadi piong roro, le. Piong beras. Piong beras. Oh, piong beras. Sekarang di bagianmu ra'tuk. Ra'tuk semacam toppingnya ini, guys. Ya. Jadi sudah siap begini, le. Dagingnya pale, oh, daging lagi. Jadi nasi, upa. Ah, mundur ke sini. Baik. Manassu to, pande? Manassu le. Manassu le. Dandani rokko to. Oh, Aqua itu, bukan Aqua. Ini ada darah. Nah, ada duku' tedong dipiong, daging kerbau yang dipiong. Tapi karena besar sekali dagingnya, jadi dipecah-pecah. Dipecah-pecah bambunya. Kollongna to. Matera to, le. Oh, jantung bayanna, jantungnya. Ini jantung. Nah. Jantungnya. Nah, hatinya. Hati. Empat. Ya, masih ini ko ma'pesung, ko simang ko ma'pesung. Oh. Buku leso, buku apa? Ya, oh. Yang Itu induknya itu yang besarnya. Ya, lu ronto'na ya tu. Ya. Hati tedong mai tele. Hati tedong tu? Iya. Ya, hati kerbau. Bayar. Iya. Buda ya. Oh. Buda ini. Kerbau. Kami tu. Kau dulu tu. Kami tu dah mesapit. Inda, inda mande batal tu. Oke, keluarga yang menonton dari jauh ini, kirim-kirim minta dulu, mau hujan ini. Kirim, oke, Om Yoel. Kirim dulu bintang untuk di atas di sini ya, mau hujan. Kuan di Yoel. Oh, Yoel. Bintang dulu. Bintang dulu ya. Supaya semangat di atas di sini ya. Oh. Dukung ini ka to pito pian apa. Iya. Iya, dukung na te ku. Alian di pulsa, na pura tu pulsaku te na te amro kupake ni si. Ada ya, na 5.000 penonton te apa te aka pulsa na lambai putus semua ya. Berapa ribu penonton? 5.000 penonton. Oh, na moi putus pulsa. Oh, oh. Nah, bintang, belum. Ya, te ampun nenek. Bintang kejora ji. Iya, nah. Mangka tu nakiring Pak Rizal nina. Oh. Oke, Rizal Tandiayu. Oh ya, mangka nasang nakiring Rizal Tandiayu. Mangka nakiring Yoel. Marsiandong Idi. Ada siapa tu? Ah, mangka warga nakiring bosku yo mai. Anu te, yo mai. Oh, ini tu. Yo mai Doha, yo mai Dubai. Rambu-rambu itole, Niki. Iya, Tarcin. Oh, mangka duka tu Tarcin ma'kirim bintang ni ale. Weh. Nah, anu to le. Tidak ada penyakit, kan. Tapi yang tak apa, mereka tidak apa ni pakai, makan. Makan, makan. Bilangnya, tidak bisa dicuci itu. Tidak. Yang Ya, mirangan, iya. Parangan ini. Oke. Mangka tu apa Kevin? Berapa? Tomina, Tomina Kevin dari Domi, Domi tu mini nenek Toto Lena le. Tanya ya. Nenek Domi. Toto Rus. Hah? Ya, itu semua kecil. Michael Hermawan, oke, itu di mana acara ini? Sala Panaran to. Oke. Panaran. Oke, ya. Jadi yang induknya itu di Tano Sikalebu. Nah, yang ketiga. Nah, lagi dicerak dengan darah. Nah. Iya. Masih cerak dengan darah. Oke. Ongan. Ya, semua kasih darah. Pananda bisara lan te ma'lipu ditarik to mangka mitanan tallang atau alluangin atau sundun miranduk bulu ala kulla mangka dipelendu'. La kisorong marokko riong bulaanmi anggenna kamu nene' mangana sangka' lan te tangngana tondok rokko isunganna kamu to dipopangalentenan panikuan lan te ma'lipu ditarik na tontong kamu la umpasisalurundunni. Kamu tontong la ma'patilo songo tengko denna siupa' ki olo katongananna silamba sanda salunna. La susimo to pa'palidangki, temmo to pa'paluku-lukungki. La susimo kani pole kannukunni kalimbonga sakka' kendek allo pada kendek tua'ki langngan bulan pada langngan parayangki. La tengkan to sillanni matakali. Ungkallo tangngana la'bi se'pa lindona bulan. La susimo to talanni talinga sangka' sanda tonganna ki pa'palidanni. Tawa-tawa ri dolo to massanduk mi to massergemi. Oh. Ale mati, nda ale benne. Talimi. To massanduk kau ini. Kamu. Amin. Ya, amin mo to le. Ya, sekarang amin. Sudah, kita sudah bisa makan. Kalau Tomina sudah mengalangga, sudah minum. Amin, amin. Amin. Makan. Ya. Oke, baik. Bisa, Pak. Halo. Ya, apa, apa malam tu buku lesa, Pak Mande? Iya. Apa malam tu buku lesa? Ya. Angkat. Ya. Oh, dia tahu foto kamu ya? Oh. Baru sendok, Bang, ambil rokok sini. Tes sendok aku mati. Halo, Fit, aku Oke, Kesia. Mantap, Kesia. Apa mau makan, Kesia? Duku' bai. Oke, mantap. Angkat, Fit. Promosi. Hah? Ndak ada panggil, nak? Nyata? Iya. Iya. Berapa? Ko parara, eh? Makan, makan. Parara te. Barang kita. Oke, mantap ya. Ya, lako perara te. Angkat minum nih. Oke, Farel Toding. Oke, kumande tau. Ya, kumande kita. Mana perara? Ambil katumbe. Maming. Oi, murah. Mantap juga. Marasa. Bar ini tuh saya bantu orang kuliah, kita bar. Kan dike. Mamir kan. Marasa, marasa. Iya. Ya, ada lorek ke patandukan. Ya, te, lorek kita kaluku. Robi Pemboran dari Kolombus Sompit, wah, ambai tak kamang itu, guys. Ya, te, te. Marutu te. Padang mana itu, Pori? Tope kutu. Minggu. Ya, te, lalu tama korang. Ya, te, kelebani. Ya, te, lako tama jata. Ya, te, lu sawa bone. Ya, te, lu mala. Mala te. Mana Bang Pebi? Bang Pebi. Ya, te, lu ko pada sura. Ini kayak kuring dong, nih. Yo. Dipake perkit ira kayong. Pada sura. Ya, te, lu ke takaluku. Bisa diambil raga. Tampala. Melo te raga. Ya, mau kuat te ragana. Ya, tampala, ya. Ya, te, lu ke takaluku. Salah nih. Ya, te, lu lako takina labo. Te, lu lako pandita. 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 Pastor te. Pastor. Protokol te ada dua. Ya, te, tomina te ada dua. Tomina ya, te di kamar ile. Yo. Tomina yang barka. Apa? Yang tomina, ya. Tomina te, tomina. Boleh panitia deh. Kalau sudah. Ya, tapi kita lu toyo. Dia mati dulu. Ya. Mangka bupati ni na, Pak Camat te, Sangalla Utara. Mangka wakil bupati, Pak Camat te. Bini, bini. Kapolsek te. Kapolsek. Koramil e. Koramil e. Nah, kumbani te, Koramil. Kepala Lembang te. Koramil, Koramil. Kepala Lembang te. Koramil te. Kepala Lembang e. Yo. Pemeto komite. Ya te tukang ayo Banua Sura. Yo. Tukang ayo Tampala aja bisa. Tukang ayo Tampala aja bisa. Ropo to, tumpang, guna ni maling kiro ti raksasa ya. Oh, tapu mo yan, be? Ya, ya, jampa, umbala. Te barang umbala nule, papinto. Iyo. Salam pio. Salam pio tu. Wah, salam pio te. Tawa po ni pati pa ni na. Bisa pangkele, bisa pangkele, kumirari, Nda. Oh, iya, le. Aku mute. Oke, kurang semangat, bosku. Woi, mantap. Dia mau tu. Nah. Ini cara gana laku apa ya? Iya, le. Iya to, kibalang, jam yang itu alam besar ini. Iya, tak duka di bar, kita di palan dia penuh. Kami morela ni kantor te. Iya, tu laku apa? Iya. Pulau Pandaka plastik dulu. Dah, aku lomba itu ya. Oh. Oh, baik kita lagi. Ya, dapat pulau plastik, oke. Oh, tak ada dau. Anaknya, tak apa kayak berkokai, pulau Pandaka di lote. Ya, bukan itu. Bakai pitu kubayo. Aku lomba ya. Bakai pitu kita no. Pulau Pandaka te kuali ya. Di, oh, basi, apa tita turun lama ya? Apa ilo lu bener nih, basi? Oh. Kurang ya, Mbe? Eh? Ya, oke. Begitu itu tuh. Iya lah, ya, mau apa sih? Ya, mau na bekai. Oh, oke, iya, iya. Sepatah kata-kata dulu, Mbe. Eh? Kata-kata dulu hari ini. Ya, hari ini pelaksanaan acara ma'tutu diang sudah selesai dengan baik. Berkat adanya kerjasama antara semua lapisan masyarakat, to parengnge', to minaa, dan seluruh masyarakat di wilayah Bone, le. Bone, le, toh? Bone, ya, Bone. Ya. Makasih juga kepada Sangalla TV yang sudah meliput. Oke, terima kasih. Saba' tongkonanna duka, ya, tamerabunna duka, baine te. Oh, iya, iya. Iya, iya. Oke, keren. Oke, iya. Ya, oke lah, baik. Ya, kita semua makan. Kita makan dulu. Tallung allo anu te. Oh, tallung allo. To melantang na tallung allo tade. Tallung allo to melantang, ta emang tiro lindona na. Tallung. Halo. Nggak tahu, Om Pite, ada anunya. Dapat dia punya jatah. Iya. Kena kue tahu ko tallung allo ta mu to melantang ta mu tena. Om Pite ada dapat. Mane medopo, mane rampo. Dikua, ya, mura na, dikua, tallung allo to melantang ta mamu senna, mane meduku to, mane muncul le. Oh, mede nongo tawanon pitiah demo. Oke, kae. Ada bosku. Ada bosku. Kenapa baru bangun kau ini, aduh, ini? Baru bangun. Aduh. Ya, oke lah, guys. Kita mau makan dulu lah. Oke, keluarga, ya, happy birthday. Halo, Pit. Mami Om Pit, enak. Ya, oke. Paria. Anu te. Tumendem. Bukan ini nanti le babi guling. Eh? Ini babi guling. Melo to ni na. Oh, tunggu lo, Kumbe. Oke. Baik. Anu, baik. Iya. Kande bang mi buda-buda. Kande bang buda-buda, baik. Aku kurang mau sih di kubu tangke, tak apa tebo kuan deh. Memang salam perlu kita ini tu. Ya, oke. Minum, minum dulu. Oke, ini dulu. Ya, mantap. Oke, mantap. Weh. Makan. Oke, Nenek Icel. Oke, ya, mantap. Di siapa ketemu, Neng? Berapa? Berapa ketemu? Di siapa? Di siapa? Apa namanya? Bagi dua posen lah. Ate. Oh, tak iya, sawan, mirele. Mangka mako, mangka mako di Ben. Siapa nih? Baru lagi, Wi. Oke, oke. Ada Om Roy. Hei. Gimana? Iya, seperti biasa, begitu. Oh, baguslah kalau gitu. Oke, baik. Oke, baik. Oh, itu dia. Oke, itu. Ini, ayo. Kami terjauh bisa kita. Iya. Oke, baik, ya, terima kasih. Oke, Om Roy, bagaimana ini, Om Roy? Weh, Om Roy, jangan kasih kena gigi. Weh, kenapa gigi, Om Roy? Habis. Nggak dimakan semut. Iya. Awa, tahan dulu pale semut lah. Weh. Enak ballona Om Roy. Om Roy memang luar biasa. Woi, ilu' lagi, ilu' di tos dulu. Tos dulu. Tos. Nah. Woi, ini panggaku e. Oh. Oh. Oh, dadah, mau pulang dulu. Oke, yo, selamat. Oke. Oke, Be, ya. Ilu' tos sih ke. Sementara di kulit. Oke, keluarga, ya, nikmatilah makanan. Mana kita cerita baru kita hukuman gitu ya. Berang. Udah bori deh. Wah, iya, udah, wah. Mana kuat ya. Ya, wel sih dia, karena cerita baru kita hukuman deh, wah. Ya, Mira. Bukan ler kakam. Nah, iya, pe mesti bukan dia. Pe tulisannya, sia witadak, sia. Aku, iya. Kalau ati sakke. Oh, ini di sanga piring. Weh. Mantap, Nek. Nek Kalara, terima kasih. Iya. Karena cerita kita ke wadang kita na teknik kuman den. Bagi cita ruki di lu kampung e. Oke, oke, Margareta, weh, kata kuman deh. Oh, keluarga. Oke, Robi, Pembonan, Elizabeth Tobo, apa teh? Tobon. Tak jawab telepon deh. Sekali di udara tetap di udara. Nah, sekali di udara tetap. Bos kie. Apa ibu Karel? Balik ke sini komen ya. Oh, iya. Wah, ini Nek Clara na bukurang ki. Oke. Ori Rogi Runtung. Oh, ya, na bukurang Nek Clara. Oh. Ya, betul, ada buku. Ya. Oke, ya, ini. Oke, inde sia lai bukuran ne, oh, Margaret. Margaret, Ori, Roge, lai bukuran nasang, udah siap berto. Ori Sal. Woi, inde mako e. Woi, pong apa perasaan tadi? Inde mako kumande. Ah, inde mako duku so kumande ke solomo. Oh, Marciana Rombe. Mana sih? Nah, mana itu daging kerbau tadi, Om Pit? Tidak ada makan macam itu. Oh, sudah dimakan. Kumande mako. Bisa ya, TNI pertama banua di Payolo Alang. Tadi kan bilang kamar ale. Iyo. Tadi kan bilang kamar to. Iyo, kira temen lah. Saya kayak pernikahan dalam kamar. Lo bore mana, bai pada tumen na. Eno, Sir. Salama' na, toda, manunda, toda. Salama' na, Henry. Apa ini, apa ini? Ya, dia mau tahu apa yang bisa. Nah, taruh dia apa pun. Kurang melote, kurang melote. Macam rombek ke dia omong, apa buat? Oh, di tolio bergabungan, ya? Tolio. Buangin di teh, ketong-ketong. Ya, tu aku. Andi omo, ah. Buangin di teh, ketong-ketong ini, saya. Oh. Mana sembo? Oh, Morian. Morian ya? Oh, ini telepon. Pada apa mita? Wah. Mantap, Polri, wae. Ini to kaluku ini. To kaluku, tongkonan to kaluku di Leatung, toke apa? Pakelo apa? Apa bilang apa? Tolang. Patina ne do mai Buto le. Ya, Kanola. Ya, Kanola, ya. Iya. Iya, tetap. Halo. Oke, ilu li. Ilu, ilu. Ilu li. Ilu li ke. Malapu' duka te baine to Buto mangangiru e. Malapu' le. Oh, to Leatung ya. Oh. Nah, iya. Usaha Pak Buli na iru to Buto. Tambuna. Tambuna ri tu. Oh, tambuna ni Pak, oh iya, le, tambuna ni Pak Buli. Polri, apa kata-kata hari ini, Polri? Ada Polri, apa kata-kata hari ini? Selamat. Sudah selesai. Mantutu liang. Kawan-kawan. Oke, Windy Kaliabo. Wandi Kaliabo. Spill dulu batiki pare, Om Pit. Ah, nam den oper kalau batiki pare, den na. Oh, Om Roy sudah pulang ya. Om Roy. Om Roy. Om Roy. Oh, itu di atas tuh. Macam-macam banget, Om Roy. Oh, ini di tengah ya, weh. Ini pintunya ada kepala kerbaunya. Weh, keluar dari kerbaunya, keluar dari liang. Plastik ini bisa ya? Oh ya, betul. Ini. Ini, ini. Oke, ya. Ini TV Sangalla selalu ma Columbus. Oh, pertama Peter ini, Bu. Oh, kita nak pertama ya. Oke, kurre le. Halo, Pak Pendeta. Oke. Mantap. Ya, mantap. Ole. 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 Ya, aku mau, ya, aku mundur. Oke, ya, mantap. Mari pulang. Ya. Pulang dari sebuah lagu. Apa tuh? Ada. Gendang-gendang. Cucur. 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 Cucur lah. Apa kau bayar sama dosa, nah? Kasar, lama. Gara-gara cucur. Cucur Mama Ipen. Oh. Nah, ya, te, nang pro gulu tu. Columbus kita sih. Columbus ini. Ini Columbus. Ah, tadi di pertama, di perke benua, di pertama benua. Ianna Banua Tinggi dan di Perekke. Iya. Ianna Banua Batu patama bangami. Babi. Domo. Oke, yo. Kurre le sama ne. Nah, tahu itu langsung kita mah. Mangka masir siapa itu? Masir mo ile. Oke, baik. Pangirusan to. Oh, buang tahu le. Iya. Oke, umpare te bo ne te anu. Oh, inde. Apa misalnya te to? Inde lu. Ya, oke, oke. Baru re apa ya? Anu, bo'ne, bo'ne apa misalna te? Bo'ne Parando. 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 Bo'ne Parando. Bo'ne Parando. Oke. Patamai karton tu inan Aqua na melo, marukka. Itu inan Aqua. Banyak bagiannya daging. Man, kalau no, dia tinda. Kapo siamo ya. Mangka mo ya. Siapa ka Kevin, ada mo, anu, mito mina, ada mo siamo Pa' Tontimi. Siamo Pa' Tontimi. Oh, iya. Iya, ada aku mulai. Kamu sola dua toh? Ya. Bisa-bisa ko ada kamu. Bisa, Ria. Oh. Oke, Parando pito, iya, Margareta, Parando. Oke, Marsiana Rombe. Wah. Siapa sama Marsiana Rombe? Keluarga yang Kalimantan. Orang deh. Nenek itu. Keluarga itu. Keluarganya bapaknya Bayu dari Lea, baru istrinya itu, neneknya di dalam. Iyalah. Iko. Kamu. Oh. Anak-anak Nek Lembang Soro'. Oh ya. Lo mo kumba, tama Sepu, oh. Atau Singamarara, patoppo dulu. Baik pun. Maaf, itu bosen. Yakinna pangarokku, yakinna tau la kupatena la seumur hidup. Jadi la kupitada 1000. Nah, nomor ribu daripada lussu. Daripada lussu, na pangulaki 1000, oh. Promosi dio ke bitu mangkaroan. Ianna den pa to keluarga sugi-sugi nde Toraya, langkaroi to mate corona, tambaikan. Pa to sugi pi do ki to kalala. Sugi pi, sugi pi so, apa li pitada ki to kalala. Nasi pira li bengko mo? Si 10.000 misa to mate. 10.000. Iyo. Buda anggota to. Oh, buda anggota tanya ku manna. Jadi, ate, ke den pi, tae' ne kali, kami mo dikateru tim corona, pemburu corona. Iya. Oh. Dari 10 juta ke kartu mate. Iya. Tim gali kubur corona. Oh, iya, mino ka kaburu lagi, kaburu, apa kaburu, apa kami to? Oh, iya, iya, oke, oke. Iya. Saya pada kodi pataman na patani. Namami pole tondoki tedong. Samanta mapesiang-siang ke massongki. Anna, itu nanang kami massambayang tu, tu Ibu Pendeta sia to parengnge. Tomina. Pak, dipotoro mesir we, Singamararang e. Wih, Singamararang dipotoro doe. 2 juta. Dipotoro Singararang doe. Dipotoro Singararang. Singararang, talomo e. Dipotoro Singararang. Oh, Singararang. Dipotoro. Patami Sepu sing dole. Patami Sepu. Yo. Ya, mi patami to Sepu atau Seng. Sepu, Sepu. Deni Sepu kemana kan tu? Oke, Endra, Endra. Taru buda posen, ka taru buda memang taru posen. Makanya nako sugi pia. Oh, oh. Nako taru buda wangi tarik lah. Oh, mararak te nyawa. Ite itu pencabut nyawa. Tadi sarka, mi bagi dua sarka, andi pating pa doke minina. La kubagi boning, pa tae' pa dibengkan. Tae' pa diben. Iyo. Na kurang mendukung na. Tae' bang. Oh, mereka rante poke lah. Mananya Pongoruga disanga Marsiana Rombe. Oh, pona Pongoruga. Itu yang kita mau orang paling tangki-tangki. Nah. Tayo dolo. Ya, mai ke. Boy, ko pakai tekanan tu mule bene dok, mule 20 bene, na siamo. Ada Columbus. Ada Columbus, Bang. Columbus tapi bukan daging. Pembagian anu dulu ini. Ya, si salama-lama ko itu, bati ta bilang itu dah to. Mana bisa ya? Oh, ya, te isang di pangale. Oke, kita makan jipang dulu, Oma. Iya, ayo. Oke, kita makan jipang. Oh, iya. Ditumbu-tumbu tu baliang katanya. 5, 6, 7. Piran? Bulan pira? Tama perangi sola nasang. Iatu kita bati tuang pangabassi. Oke, minum ya. Rencana bulan Januari la mararaki tanggal 5, 6, 7. Bene be kita tesan itu. Oke, mantap. Yo. Paling kurang si dua apa pa ila na ba. Kayana, ada juga sama mi Pak Adu. Oke, satu, dua, tiga lagi, satu, dua, tiga. Makan dulu. Makan, oke. Oke, mantap ya. Nah. Satu, dua. Apa bunga aku te? Weh, nakua te, nakua Fidel. Nakua buda bang te tempa na. Daerah kamu tadi te malena tu ipa mataru buda hujan dan telepon apa pembusi nang banna. Kau di dekat bang apa na? Jadi bukan ada bang Ari. Bisa janda berapa cucu tu bisa masuk? Kui mani itu te bang mana laku na. Ele porinding. Weh, janda berapa cucu tu bisa pa diterima? Ada, bukan masih arang kau belum buka ada ya. Siapa tahu na, anu, bisa pa te dua cucu. Oke, baik, kita sudah kita. Oke, terima kasih, keluarga. Oi, oi, oi. Laura mo. Masalah rumah tangga. Oh, dia orang kampung bilang ini, anu. Oke, Bu Sarira, tas sudah mo ya. Oke, terima kasih keluarga le. Oke, keluarga, terima kasih banyak. Siapa ya? Oh, di sini ada Oma. Oke, satu, dua, tiga. Oke, Mama Bayu. Satu, dua, tiga lagi. Satu, dua, tiga. Oke, mantap ya. Oke, terima kasih keluarga yang mantau dari jauh. Salama' mati. Ya. Jangan lupa tau gitu. Iya, jangan lupa kirim bintang di. Ya, terima kasih banyak dari Oma. Oke, dadah. Ya.